Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma 'allimna ma 'allamtana warzuqna ilma wa amalan mutaqabbala. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli wal wahmi ila ma'rifatil ilmi min nuhuril syahawat ila jannatil qurbat. Faqala musannifu rahimakumullahu ta'ala wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Ngajengaken langsung dipun milih mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Tasih ten bab etika santri terhadap guru. 12 etika santri terhadap guru. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adasa. Wa idza adasa. 10. Wa falyakun. Falyakun mongko becik ana sapa muta'allim. Falyakun mongko becik ana sapa muta'allim. Sudah yang nomor ke-12 dari etika santri terhadap guru.
ada 12 etika yang telah diutarakan, yang telah disampaikan oleh Syekhul Musannif, yakni Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Beliau mengatakan ada 12 etika santri terhadap guru, dan sekarang sudah sampai ke nomor 12. Bismillahirrahmanirrahim. Falyakun mongko becik ana sapa muta'allim. Falyakun mongko becik ana sapa muta'allim amamahu iku ing dalem ngarepe syekh. Bilaili ing dalem wengi. Oh, saking wa idza masya ma'asyaikhi. Afwan. Wa idza masya lan nalikane mlaku sapa muta'allim ma'asyaikhi sertane syekh. Falyakun mongko becik ana sapa muta'allim amamahu iku ana ngarepe syekh. Bilaili ing dalem waktu wengi. Jadi ini adabnya ketika santri berjalan bersama guru, atau ketika kiai sedang mengajak santrinya bepergian, atau ketika santri nalikane nderekake kiai. Adabe nek nderekno kiai niku pripun? Carane niku pripun? Protapnya bagaimana? Protokolernya bagaimana? Ini diajari kalian Mbah Hasyim niki. Ada protokolernya, cara jalannya, cara naik napa jenenge, cara naik tangga niku pripun. Kemarin kados sampun dipun jelasaken dereng nggih. Kemarin waktu niki. Waktu di majelis semua. Di majelis. Nah, ini untuk perjalanan. Untuk perjalanan ketika diajak guru menghadiri suatu undangan, atau ketika santri nalikane nderekake kiai ini pun. Ketika malam bagaimana, ketika siang bagaimana? Wa wara'ahu lan ana mburine syekh bin nahari ing dalem waktu rino. Jadi ketika santri sedang nderekake kiai, nalikane santri nderekno kiai ing dalam waktu wengi, maka sebaiknya ia berada di depan. Di waktu malam ia berada di depan, dan di waktu siang ia berada di belakang. Di depannya kiai agak maju sedikit di depan, yakni tidak beriringan, agak maju ke depan sedikit. Sebelah kanan atau sebelah kiri, nanti dibahas. Ila ayak tadia kejaba yen to netepake, kejaba yen to natrapi al amru apa perkara khilaf dzalika ing sulayane mengkono-mengkono amamahu bil laili wa wara'ahu bin nahari. Dan permasalahan di depan ataupun di belakang, di depan ketika waktu malam atau ketika siang ada di belakang, itu terdapat perbedaan pendapat. Ya, ini maksudnya di sini adalah menjaga keamanan guru. Nah, kalau malam karena mungkin tingkat keamanannya agak berkurang, maka santri diharapkan untuk di depan berjalannya. Dan ketika siang keamanannya agak lumayan, santri boleh di belakang. Tapi untuk ada pun ketika ada acara-acara, santri tetap harus ada di depan. Lizahmatin krana desekan. Nah, ini ketika ada acara. Au ghairiha utawa liyane zahmah. Wa yataqaddamu lan maju, wa yataqaddamu lan disiake sapa muta'allim. Wa yataqaddamu lan disii sapa muta'allim alaihi ing atase syekh fil mawati ing dalem pira-pira panggonan. Al majhulati kang ora den weruhi. Al majhulati kang ora den weruhi. Al majhulatil hali kang ora diweruhi keadaane. Liwahalin krana mbletok au khaudin utawa jeglongan. Ini jalan berlubang. Au khaudin utawa jeglongan. Wa fil mawatinil khatrati lan ing dalam pira-pira panggonan kang nguwatirake. Jadi ketika ada sesuatu yang membahayakan, walaupun membahayakan sedikit, santri diarahkan untuk lebih maju ke depan. Atau ketika pada suatu daerah yang mana daerah tersebut tidak biasa dijamah, tidak biasa untuk jalannya kiai, maka santri di depan barangkali ada beletokan, ada keceprot, maksudnya ada air yang menggenang, takutnya nanti kiainya
terkena siratan air ataupun nanti ono dalan-dalan sing blekok, ono sing niki, takutnya nanti kiainya nanti mohon maaf kepleset ataupun bagaimana. Lah ketika di tempat-tempat yang baru, tempat-tempat yang bahaya seperti itu, diharapkan santrinya nalikane nderekake kiai ada di depan. Wa yahtarizulan najo sapa muta'allim min tarsisi saking nyiprati. Wa yahtarizu afan, wa yahtarjulan jogo, wa yahtarjulan jogo sapa muta'allim min tarsisi saking nyiprati thiyabis syauhi min tarsisi thiyabis syauhi min tarsisi thiyabis syauhi saking nyipratine pira-pira dodote syekh. Menjaga dari siratan air yang akan mengenai guru. Ketika di situ di sebelah kanan misal ada air yang menggenang, maka jalannya santri di sebelah kanan. Ketika di sebelah kiri ada air yang menggenang, maka jalannya santri ada sebelah kiri. Sebelah kirinya kiai yakni. Wa idza kana lana alikane ana sapa syekh fi zahmatin iku ing dalem rupek fi zahmatin iku ing dalem desekan sona mongko ngreksa sapa mut'alim bu ing syekh anda saking zahmah biadihi kelawan tangane mut'alim imamin kudami ana kalane saking ngarepe syekh au min waraihi utawa saking burine syekh. Nah, seperti ini sudah berlaku ketika ada acara-acara dan itu dilaksanakan oleh santri-santri Banser. Kita anggap santri juga santri. Karena mengikuti kajian-kajian atau mengikuti ngaji. Nah, ketika ada acara yang itu berdesakan, maka santri harus menjaga fisiknya guru. Andaikan ada yang mendesakan dari depan, harus siap menghalau dari depan, ketika dari belakang siap menghalau dari belakang. Nah, itu semacam Banser. Fa in kana mongko lamun ana sapa muta'allim wahdahu iku suwijine muta'allim wa syaihu hale utawi syekh yukallimu iku ngajak ngomong sapa syekh ing muta'allim halatal masyi ing dalam tingkah melaku wa huma hale utawi syekh lan muta'allim fi dzillin iku ing dalam iup-iupan falyakun mongko becik ana sapa muta'allim an yaminihi iku saking arah tengene syekh wakilalan den kandhakake an yasarihi saking arah kiwane syekh mutaqaddiman hale maju alaihi ing atase syekh qalilan alaihi ing atase syekh nah qalilan oleh dadi sifat mutaqaddiman qalilan kang sithik multafitan halin noleh ilahi marang syekh. Jadi ketika melakukan perjalanan bersama dengan syekh, tadi protapnya kan ketika waktu malam hari maka santri berada di depan, ketika sore hari atau ketika siang hari santri berada di belakang syekh. Nah, maksudnya di belakang itu bukan persis di belakangnya niku mboten, akan tetapi di samping kanan atau sebelah kirinya. Lihat masalah kanan dan kirinya ini dicontohkan oleh Syekhul Musannif ketika di sebelah kanan itu lebih panas atau begini ketika kiai hendak ngajak ngobrol kepada santri misal di waktu sore hari sepatutnya ketika santri nderekake kiai di waktu sore hari ketika santri nderekake kiai dan berjalan menuju ke arah selatan atau ketika sore hari maka berjalan menuju ke arah selatan sebaiknya santri berada di sebelah kanan santri berada di sebelah kiri sebelah kanan sebelah kiri santri berada di sebelah kiri karena matahari kan sudah berada di arah barat. Nah, jadi yang benar-benar kena silau santrinya, bukan gurune. Ketika sore hari, ketika pagi hari berjalan ke arah selatan, maka santri berada di sebelah
kanan. Nah, jadi sing kena silaune bocahe ora ya ini. Ngatakan. Itu pun ketika ya, santrinya ada di depan, tidak serta-merta ngarepan terus tanpa noleh-noleh mburi. Di depan, cuma ini sudah diajarkan ketika berjalan dengan kiai tidak boleh beriringan, maka agak ke depan sedikit, ya tetap noleh-noleh ke arah kiai. Ketika diajak ngobrol, jalannya agak miring. Oh nggih yai. Misal melakukannya rada miring. Nah, terus ketika itu pun andikan tidak diajak ngobrol oleh kiai, ya tetap noleh-noleh, dicek, oh ya ini tasnya di belakang, atau kalau perlu sambil digandeng, nah itu pun kita agak ke depan sedikit. Bukan berarti orang gandeng tidak diajak ngobrol oleh kiai, terus melakukan telunyur, nah, kiai ini ketinggalan. Wa yu'arifa, oh afwan, wa yu'arifu, fa in kana niki wa ya'rifu. Oh, naam. Pinten malih wa khidmatuhu li alimin. Wa yu'arifu lan marohake sapa mut'alim asy-syekh ing syekh biman kelawan wong qaruba kang parek sapa man minhu saking syekh. Miman saking wong qasada kang nejo sapa man hu ing syekh minal a'yani saking pira-pira wong gedhe. Ilam ya'lam lamun ora weruh sapa syekh. Ilam ya'lam lamun ora weruh asyekhu sapa syekh bi kelawan man. Ketika pada sebuah acara atau ketika ada tamu yang hendak menghampiri guru. Guru ini kok gak ngerti, kira-kira iku sapa ya kok gak kenal. Maka yang tanya itu santri jenengan sinten nggih? Sebelum datang semisal, nanti ketika datang santri yang kenal, santri yang memperkenalkan. Misal teman kita atau para santri ketemu karo syekh, kita lagi nderekaken syekh. Kita lagi nderekaken kiai. Oh yai niki fulan niki asmane Ahmad. Sing asale saking mriko niku lho yai ngoten. Misal dari kota nopo kita sebut. Ngoten. Oh, ya, itu kita kenalkan. Bukan berarti kita menang ning ngarjengane kiai niku terus meneng terus niku mboten. Ada protapnya. Wayah tarizu. Wala yamshi lan ulam laku sapa mut'allim ila janibi syekhi marang sisi syekh. Illa li hajatin kejaba krana hajat. Illa li hajatin kejaba krana hajat. Kejaba krana butuh au isyaratin utawa gawe isyarah minhu saking syekh. Wayah tari zulan ngedoi sapa mut'allim an muzahamatihi saking desek syekh. Wayah tari zulan ngedoi sapa mut'allim an muzahamatihi saking desek syekh bikati fi kelawan pundake mut'allim au bikati fi dabatihi utawa kelawan pundake tunggangane muta'allim. Ingkana lamun ono sapa mut'alim lan syekh raqibaini iku numpak kendaraan karone. Wa mula wa mula sokota thiyabihi wa mula sokota lan mepet thiyabihi piro-piro kelambine syekh. Nah, jadi ketika kita berjalan beriringan dengan syekh atau benar-benar nderekaken waktu acara niku aja sampai kiai niku kena sikute kita. Ngoten. Wis benar-benar menjaga dari yang lain, bukan berarti kita boleh mendesak atau boleh desel-desel ning kiai niku mboten angsal. Sikute pemeneh kenging kiai ampun. Ketika kita naik kendaraan berdua, ojo desel-desel. Ketika kita naik kendaraan, sama-sama naik kendaraan, ojo nyempret. Ojo sampai nyempret. Ingkana raqibainin, au bikati widabatihi. Ojo sampai sempretan. Mbok klambi bersentuhan mawon, ampun. Ngoten. Wa yu'thiru lan milihake sapa mut'alim ing syekh li jihadil dhilli marang arah iub fisaifi ing dalem mangsa ketiga. Jadi ketika musim panas kita harus mencarikan tempat yang teduh untuk kiai.
Wa bijihati syamsi lan ing dalem arah srengenge fisyita'i ing dalem mangsa rendeng dan waktu musim dingin kita mencarikan matahari. Golekno srengenge kena anget. Wabil jihati lan ing dalem arah allati la taqra'u kang orang ngenani asyamsu apa srengenge fiha ing dalem jihah wajahu ing wajahe syekh idal tafatan nalikane noleh sapa syekh ilahi marang muta'allim. Nah, wau kados sing kula aturaken nalikane yai ngejak ngobrol santri, ojo sampai ketika yai menghadap ke wajah kita justru wajahnya kiai yang kena silauan matahari. Ampun. Nah, jadi andikan di sore hari dan berjalan ke arah selatan, maka jalannya santrinya berada di sebelah kiri, sebelah kirinya kiai karena mataharinya ada di barat. Atas ngoten. Kersane wajah syekh mboten kenging srengenge wala yamshi lam ora mlaku sapa muta'allim baina syekhi ing dalem antarane syekh wa bainaman lan ing dalem antarane wong yuhaditsu kang ngajak ngomong sapa syekh hu ing man. Jadi ketika kita nalikane santri derekno kiai lan mangsa niku wonten tamu. Wonten bocah. Banjur yai ngundang nang ajak ngomong sedelo. Nah, kita tahu kiai sedang ngajak ngobrol bocah atau ngajak ngobrol santri yang lain. Nah, sebaiknya kita tidak melanjutkan perjalanan, kita ikut diam, berhenti. Baliyat akharu balik mundur sapa muta'allim anda saking syekh anhuma saking syekh lan man idza tahaddatsa nalikani padha guneman sapa syekh lan man. Dan ketika guru kita sedang ngobrol dengan yang lain lagi ngedikan karo liyane, kita pindah ke belakang guru. Boten ning ngajengi, tapi di belakang. Au ya taqaddamu utawa ing dalem ngarepe. Tapi maksudnya nggih boleh di depannya, maksud saya tadi di depannya atau di belakangnya tidak boleh napa jenenge ngerungu. Tidak boleh sengaja mendengarkan apa yang dibicarakan oleh kiai. Wala yakrubulan ora parak sapa mut'allim, wala yasma'ulan orang ngrungu sapa mut'allim, wala yaltafitulan orang nolah-noleh sapa mut'allim. Faida adkhala mangko tatkala ning mlebuake sapa syekh lan muta. Faida adkhala mangko tatkala ning mlebuake sapa syekh lan man hu ing muta'allim fil hadithi ing dalam omongan fal ya'ti mangko becik teko. Fal ya'ti mangko becik melu min janibin saking sisih akhirin kang weneh. Jadi misal guru di tengah, terus ada tamu di sebelah kirinya guru, dan kemungkinan santri sing asalnya nderekake ketika guru sedang ngobrol dengan yang lain, ima di belakangnya atau di depannya dan tidak sengaja mendengar atau tidak serta-merta atau tidak menyengajakan untuk mendengarkan, sengaja ndongaake. Lan nalikane gurune ngejak ngomong, meminta pendapatnya atau ngajak ngobrol, mempersilakan untuk mengikuti obrolannya, maka ia bisa di sampingnya guru, bisa di sebelah kanannya. Kan tadi kan di sebelah sisi yang lain. Ketika yang tamunya ada di sebelah sisi yang kiri, maka kita ada sebelah sisi yang kanan. Wa idza sadafalan nalikane metu'i sapa muta'allim asy-syaikha ing syekh fi tariqi ing dalam dalan. Bad'a mangko ngawiti sapa muta'allim ing syekh bisalami kelawan salam. Dan ketika kita bertemu dengan guru, ketika kita bertemu dengan guru atau kita bersimpangan dengan guru di sebuah jalan, maka kita sebaiknya mengawali dengan salam. Wa yaqsidu lana sapa mut'allim ing syekh ing kana lamun ana sapa syekh baidan iku adoh wala yunadilan orang undang-undang sapa muta'allim hu ing syekh. Dan kita napa jenenge wau? Dan ketika ada di jauh, kita boleh memberikan kode. Semisal kode dengan tepuk dada di sebelah kanan, sebelah kiri dada ngoten, atau mungkin dingkluk dengan senyuman masalan,
afsus salam atau fatabassam, yani yatabassam liwajhi akhi ka sedekah. Tapi ampun undang-undang. Misal anten Yai Amin, nah misal asmane Kiai Amin. Yai Amin, assalamualaikum. Mboten kados mekaten. Gak usah gembar-gembor terus ngucapno salam kepada beliau, gak usah. Itu mboten akhlak. Jadi cukup memberikan kode dari jauh atau kita mengucap salam dengan lirih, insyaallah beliau maksud akan menjawabnya. Wala yusallimu lana rawul salam, wala yusallimu lana rawul salam sapa mutalim alaihi ing atas syekh min baitin saking arah adoh. Wala min waraihi lan ora saking arah burine syekh. Maksudnya temriki tidak usah gembar-gembor, tidak usah teriak mengucapkan salam dari arah jauh atau dari belakangnya. Bal yakrubu balik marang sapa muta'allim min marang syekh. Wa yataqaddamu lan maju sapa muta'allim alaihi ing atase syekh. Tsumma yusallimu mongko banjur uluk salam sapa muta'allim. Dan ketika ada di belakangnya kiai, seyonya kita langsung nyalip, gurunya disalip, kayak ada di depannya, terus kita menghadap ke belakang, assalamualaikum kiai, misal ngoten. Jangan kita mengucapkan salam dari belakangnya atau dari arah jauh. Ucap salam bawanter ngoten ampun. Wala yushiru lan ora kena gawe isyarah sapa muta'allim alai ing atase syekh ibtidaan ing dalam kawitan. Ibtidaan ing kawitan bil akhdi kelawan ngalap fi tariqin ing dalam dalan hatta yastashira sehingga jaluk rembukan sapa syekh ing muta'allim. Kados wau enggak oleh gembar-gembor, tidak usah teriak-teriak mengucapkan salam kepada guru. Kecuali guru kita memberi kita isyarat untuk datang. Kita simpangan, jauh, jaraknya mungkin sebesar 10 meter. Nah, tampak langsung gurunya mengangkat tangan, ngasih kode untuk datang. Nah, baru kita datang. Enggak usah kita ngasih kode. Nanti ataupun ngasih kode seakan-akan ngajak ngobrol ataupun teriak-teriak. Wala yas'alulan ora takon sapa muta'allimu ing syekh fit tariqi ing dalam dalan dan tidak banyak bertanya di tengah jalan kepada guru. Wa idza wasala lan tatkala itu meko. Nah, tadi jadi ketika berjalan, melakukan perjalanan bersama guru dan ketika bertemu dengan guru dan ketika berdesak-desakan nalikane ndek lagi guru dan di suatu acara berdesak-desakan dan sekarang ketika pulang mengantarkan guru sampai rumah itu caranya bagaimana? Wa idza wasala lan nalikane itu meko sapa muta'allim ila manzil syaikhi marang omahe syekh fala yakifa mengko aja ngadeg sapa muta'allim kubala tababihi ing dalem ngarepe lawange syekh karo karoha karena sengit karoha ta ayu sadifa karena sengit yen karohatan afan kubala tababihi karohatan karena sengit ayu sadifa yen to ngepasi sapa muta'allim guru jaman ing dalan metune wong yakrahu kang sengit asy-syaikhu sapa syekh itilahu ing oleh ningali sapa muta'allim alaihi ing atase man. Jadi ketika mengantarkan kita jangan ada yang di depan pintu. Andai pun kita yang membukakan pintu rumahnya kiai, kita yang bukan di depannya tapi yang di sampingnya. Agar supaya apa? Ketika kita membukakan pintu, nah, terus kemudian dari keluarganya ada yang menerima beliau langsung serta-merta melihat wajahnya kiai. Nah, bisa jadi kan ketika yang muncul wajah kita, keluarganya, oh abah kok dereng wangsul atau lho kok malah wajah bocah ora wajah yai ngaten. Mungkin dari keluarganya. Ini tidak suka, ketidaksukaannya itu jangan sampai kita membuat ketidaksukaannya dari keluarga dalam atau dari kiai walaupun hanya sedikit. Ini perkara remeh, ini diajarkan oleh Syekhul Musannaf. Protap-protapnya niki. Wa idza saidalan nalikane munggah sapa muta'allim sulaman ing ondo takhara mongko ngeri al muta'allimu sapa muta'allim
ta'akhara kang ngari al muta'allimu sapa muta'allim ani syekhi saking syekh wa idza nazala lan tatkalane turun asyekhu sapa syekh sabaka mongko dingini sapa muta'allimu ing syekh lihtimali krana mengku lihtimali antazilla krana mengku yen to kepleset rijlu syekhi apa sukune syekh fayak tamida maka gondeli sapa muta'allim hu ing syekh ketika santri nderekno kiai menaiki tangga. Ketika santri mengikuti kiai atau diajak kiai dan waktu itu dalam keadaan naik tangga, baik itu tangga sebuah eskalator atau tangga manual. Nah, sebaiknya ketika naik kiai yang ada di depan, santri ada di belakang. Dan ketika turun santri yang ada di depan, kiai yang di belakang. Maksudnya apa? Santri yang di bawah. Agar supaya nopo? Nalikane sepuntene nalikane misal karena fisik mungkin kiai yang sepuh, nah ketika fisiknya tidak kuat, nah niku mohon maaf ketika kepleset kita bisa langsung memegang beliau. Terus ngoten. Lah misal kena munggah nalikane munggah kok malah santrinya sing dhuwur atau santrinya yang di depan lah nek kepleset terus kebreki gurune kan gesake gurune ngoten wala yaqululan orang ngucap sapa muta'allim lima ra'ahu semangsane berpendapat hu ing ma asyekhu sapa lima marang perkara afan wala yaqululan orang ngucap sapa syekh lima marang perkara ro'a berpendapat tu ing ma asyekhu sapa syekh wa kana lan ana sapa ma khata'an iku salah hadza khata'un utawi lafat hadza khata'un atau rupane lafat hadza khata'un hadza utawi iki ma khata'un iku salah wala hadza laisa bira'yi lan lafat la hadza laisa bira'yi la hadza ora ana utawi kimah laisa afwan wala hadza laisa bira'yi lan orang ngucap hadza laisa bira'yin hadza utawi kimah ngoten hadza utawi kimah laisa bira'yin iku ora laisa ra'ana iku hadza bira'yin iku pendapat kang bener bal yaqulu balik ngucap sapa muta'allim adz-dzahiru utawi kaul kang zahir adz-dzahiru utawi pendapat kang bener utawi ucapan kang bener adz-dzahiru utawi ucapan kang bener adz-dzahiru utawi ucapan kang bener annal maslahata iku sak temene kemaslahatan annal maslahata iku sak temene kemaslahatan fi kada iku ing dalem kaya mengkono wala yaqulu lan orang ngucap sapa muta'allim ar-ra'yu utawi pendapat indi iku pendapat ingsun kada iku kaya mengkono au syabha dzalika utawa sepadane mengkono napa wau sepadane mengkono hadza khata'un wala hadza laisa bira'yin ilah. Kita jangan sampai ketika dalam sebuah pembelajaran atau ketika kiai sedang mengutarakan sesuatu kita bilang niku salah kiai. Walaupun pendapatnya memang salah. Walaupun pendapatnya salah, kita tidak serta-merta langsung mengatakan salah. Ini salah, yang benar ini. Betul kados ngoten. Untuk mengatakan pendapat tersebut tidak benar. Ini salah tidak boleh. Pendapat tersebut tidak benar juga tidak boleh. Mungkin kalau ini diajarkan sebaiknya seperti ini, itu juga masih tidak boleh. Yakni ala hasbi emosi sebenarnya ini tergantung misal
dengan mujamalah. Oh sepuntene yai kadose kok mboten kados mekaten. Ada mukodimahnya. Tidak langsung serta-merta ini salah, ini tidak benar, sebaiknya seperti ini, betul? Tapi cara memberitahu kepada guru ada mukodimahnya dengan ekspresi yang merendah, baru kita bisa ngasih tahu ke guru. Niku akhlakipun. Al-babur rabi fi adabil muta'allim. Al-babu tawi iku bab kang kaping 4 fi adabil muta'allimi iku ing dalam biya beradabe muta'allim. Fi durusi ing dalam pelajaran muta'allim wa malan perkara ya tamidu berpedoman berpedoman sapa muta'allim hu ing ma syaihi sertane syekh warrafaqati lan pira-pira kanca wa fihi lan iku tetep ing dalem bab salasata asyara utawi 13 nau'an apane maceme minal adabi saking pira-pira bab. Jadi bab ini terdapat 13 bab. Al awal utawi kang kawitan ayabda iku yen to ngawiti sapa muta'allim bi fardhi ainihi kelawan fardhu ain. Fayuhassila mengko ngasilake sapa mut'allim awalan ing dalam kawitan arba'ata ulumin ing 4 pira-pira ilmu. Jadi yang pertama etika bab keempat adalah adab santri atau etika santri atau protokoler santri dalam belajar. Cara santri dalam belajar, pemilihan ilmunya dan lain-lain. Adab santri dalam belajar. Yang pertama kan ada sebelumnya ada santri terhadap dirinya sendiri, etika santri terhadap guru. Nah sekarang etika santri terhadap apa yang dipelajari atau cara-cara belajar santri atau pemilihan pelajaran. Yang pertama fardhu ain, memilih. Yang pertama dipelajari adalah perkara-perkara yang dihukumi fardhu ain terlebih dahulu. Dan Syekhul Musannaf sudah mengelompokkan menjadi 4 pelajaran yang wajib secara wajib ain atau fardhu ain untuk dipelajari. Yang pertama adalah ilmu dzati arba'ata ulumin. Ilmu dzati rupane siji ilmu dzat, ilmu kang luhur, al aliyati kang luhur. Iki dalam kurung maksudnya ilmu tauhid. Jadi yang pertama harus dipelajari adalah ilmu tauhid. Wa yakfi lan nyukupi hu ing muta'allim ayat tak tidak apa yen to niku daging sebab muta'allim. Innaha ing sak temene zat maujudatun iku ana qadimatun kang dingin bagiatun kang langgeng munazzatun tonten bersihake anin nako isi saking pira-pira kekurangan muttasifatun kang persifatan bisifatil kamalati kelawan pira-pira sifat al kamalati kang sempurna. Jadi yang pertama dipelajari adalah ilmu tauhid. Yang kedua wa ilmas sifati. Lan loro ilmu sifat dalam kurung sifat-sifati Allah. Wa yakfi lan cukup hu ing wa yakfihi hi ing mut'allim ayat takida apa yen to nika dage sapa mut'allim annadzata ing sak temene zat al aliyata kang luhur muttasifatun iku persifatan bil kudrati kelawan kuwasa wal iradati lan ngarepake wal ilmu lan ngudanini afwan wal ilmu lan ngudanini wal ilmu lan ilmu wal hayati lan urip wasami lan krungu wal basari lan ningali wal kalami lan kalam wa in zada lan lamun tambah sapa muta'allim barahinau ing pira-pira dalile sifat minal kitab saking Al-Qur'an wa sunnati lan hadis fa wa mongko utawi ziyadatul barahin kamalul ilmi iku sempurnane ilmu. Yang kedua adalah ilmu sifat. Jadi kaya zaman ini biyen niku cah cilik-cilik ana ngapalke wujud kitam baqa mukhalafatu lil hawatithi qiyamuhu bi nafsi. Kados ngoten. Nah, niku
baik menggunakan dalil ataupun tidak. Andai kan menggunakan dalil lebih baik. Menggunakan dalil lebih baik. Misal wahidun apa begini? Wujud kidam bakok mukhalafatul hawadisi. Dalile mukhalafatul hawadisi laisa kamitsli syai'un. Quran yang ngoten semisal. Niku dalil nakline secara Al-Qur'an. Wal akhir nganggo hak dalil malah luwih sae, malah lebih bagus. Ats-tsalitsu tawi kang kaping 3. Ilmu fikih iku ilmu fikih. Jadi yang pertama adalah ilmu dzat. Kita benar-benar mengetahui Allah, kita merasakan keberadaan Allah, kita iman. Nah, tanpa adanya teori kita sudah iman. Yang kedua ada sifat, berarti teori untuk beriman kepada Allah. Yang ketiga fikih, syariatnya, cara kita beribadah kepada yang kita sembah. Wa yakfilan cukup bu ing ma apa perkara yutqinu kang ngukuhake sapa mut'allim bi kelawan ma ta'atan ing ta'at min taharatin saking taharah wa sholatin lan sholat wasyamin lan poso. Jadi ilmu fikih itu cukup memperkuat ketaatan manusia, ketakwaan manusia dalam segi menjaga kebersihan, tata cara sholat dan tata cara berpuasa kados ing ulan sakmenika. Wa ing kana lan lamun ono lahu iku kedue mut'alim malun apa bondo ta'allama monggo belajar sapa mut'alim ma ing perkara yajib kang wajib apa ma alai ing atase muta'alim fihi ing dalem mal. Dan juga diwajibkan ilmu fikih di antara cabangnya ana sing diarani ilmu miras. Nah, ilmu waris. Faraid. Pembagian harta. Afan wa in kana lahu malun ta'allama. Iya bisa masuk. Bisa ke muamalah atau bisa ke miras. Pembagian warisan juga berhubungan dengan harta. Ini ilmu yang berhubungan dengan harta atau ilmu fikih yang berhubungan dengan harta, ya ini bisa masuk ke muamalahnya atau bisa masuk ke warisan. Wala yuktimulan ora maju nglakoni. Wala yuktimu lan ora maju nglakoni ala amrin ing ngatasi perkara. Ala amrin ing ngatasi perkara wal hatta ya'lama sehingga weruh sapa muta'allim hukmallahi ing hukumi Allah ta'ala maluhur Allah fi ing dalam amar. Kita tidak melaksanakan sesuatu hingga kita benar paham tentang hukumnya. Kita tidak melaksanakan sholat yakni kita melaksanakan sholat dengan faham, bukan berarti tidak melaksanakan sholat. Kita melaksanakan sholat dengan benar-benar faham, dengan mempelajarinya. Nah, ini yang benar-benar harus dilakukan setiap hari. Berarti tadi ora sholat durung ngerti mboten. Tetap sholat, tapi tekanan kewajiban belajarnya lebih berat daripada orang yang sudah belajar. Malah sangat diwajibkan lagi. Fathumma al ilmu utawi ilmu ar-rabi'u kang kaping 4 ilmul ahwali iku pira-pira ilmu hal. Ilmul ahwali iku pira-pira ilmu tingkah wal maqamati lan pira-pira makom wa maqati an-nufusi lan pira-pira bujukane pira-pira nafsu wa maqadi'in nufusi afwan wa maqadi'in nufusi lan pira-pira bujukane pira-pira nafsu wa maqayidiha lan pira-pira rikodayane nafsu wa maqayidiha lan pira-pira rikodayane nafsu wa ma yajri lan selagine lumaku apa wa malan perkara yajri kang lumaku apa mah majra dzalika ing dalem gon mlakune mengkono-mengkono nufus ing dalem gon mlakune mengkono-mengkono nufus atau ilmul hal.
Jadi yang nomor 4 adalah ilmu hal. Ilmu yang dibutuhkan dalam waktu itu. Ekonomi, fisika, kedokteran. Ada saudara kita yang sakit, kita wajib untuk belajar. Itu. Atau kita hendak napa jenenge? Ajeng berdagang. Kita harus tahu ilmu perdagangan. Fathumma wa qad dzakara lan teman-teman nutur zalika ing mengkono-mengkono arba'atu ulum kullahu sakabiani dzalik Al-Imamul Ghazali sapa Imam Ghazali fi bidayatil hidayati ing dalam bidayatul hidayah wa Sayyid Abdullah bin Tahir lan Sayyid Abdullah bin Tahir fi Sulamit Taufiq ing dalam kitab Sulamut Taufiq rahimahuma muga-muga rahmati huma ing Imam Ghazali lan Sayyid Abdullah bin Tahir Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala. Jadi 4 ilmu yang harus dipelajari pertama kali yakni tadi apa? Ada ilmu zat atau ilmu tauhid, ilmu sifat yakni sifatullah, yang ketiga adalah ilmu fikih, yang keempat ada ilmu hal atau ilmu maqamat. Dan hal seperti ini juga telah diutarakan oleh Imam Ghazali dan Sayyid Abdullah bin Tahir dalam kitabnya Sulam Taufik, Imam Ghazali dalam kitabnya Bidayatul Hidayah. Wasani utawi kang kaping pindho ayat ba iku yen to ngenut burine muta'alim. Fardu ainihi ing fardu aini muta'alim bid'alumi kitabillahi ta'ala kelawan belajar kitab Allah Ta'ala al-azizi kang luhur fayut kina mongko ngukuhake sapa muta'allim hu ing kitabullah al-aziz itqanan kelawan mungkin jayidan kang bagus. Jadi belajar Al-Qur'an. Wa yajtaidulan nemen-nemeni fi fahmi tafsiri ing dalem maham tafsire kitabullah. Ing dalem maham tafsire kitabullah wa sairi ulumi lan sekarine pira-pira ilmune tafsirihi. Jadi yang kedua dari bab ini yakni belajar Al-Qur'an. Jadi yang fardu ain yang pertama adalah mempelajari 4 ilmu ini, 4 definitif ilmu. Fardu ain yang kedua adalah mempelajari kitabullah dan ilmu yang berkaitan dengan kitabullah. Ada tafsir dan ilmu yang berkaitan dengan tafsirnya, ulumut tafsir. Ana babakan asbabun nuzul, ana babakan apa jenenge? Misal pembahasan ulumul Quran, ana surat Makkiyah apa pembahasannya bagaimana, surat Madaniyah, ana pembahasannya masalan astagfirullahaladzim. Ijazul ilmi atau ijazul Quran, ayatul muhkamat, ayatul musyabbihah, ayatul mutasyabbihah. Terus pembahasan qiraah dan lain sebagainya. Itu juga wajib untuk dipelajari. Tapi yang pertama adalah belajar Al-Qur'annya dulu. Fa'innahu mongko sak temene kelakuan, fa'innahu mongko sak temene ta'allumu kitabullah. Aslul ulumi iku pokoke pira-pira ilmu. Wa ummuha lan induwe ilmu, wa hamwa lan luwe pentinge ulum. Jadi aslinya belajar Al-Qur'an itu adalah pokoknya, dasarnya mempelajari sesuatu. Jadi seperti yang telah saya utarakan berkali-kali, belajar Al-Qur'an, ngaji Qur'an itu wajib bagi seluruh manusia atau seluruh umat Islam. Ngaji Qur'an. Adapun menghafal Quran lebih baik. Bukan berarti yang hafal Quran diwajibkan ngaji atau membaca Quran, yang tidak hafal Quran tidak wajib ngaji, mboten. Membaca Quran, mempelajari Quran itu wajib bagi seluruh umat Islam yang katanya pegangannya niku Quran. Pokoknya ilmu kan Quran, indonya ilmu Quran. Sesuatu yang paling penting daripada ilmu adalah Al-Quran. Adapun menghafalnya tidak wajib. Tapi kalau baca berulang-ulang kan nanti jadi hafal. Sumaya fadu mongko nuli ngapalake sabab muta'alim min kulli fannin saking saben-saben
fan saiki saben-saben cabang ilmu muktasiron ing kitab ringkesan yat mau kang ngumpulake sapa mut'alim fihi ing dalem mukhtasar baina tarafaihi ing dalem antarane pucuk loro ne fan minal hadis saking hadis wa ulumihi lan pira-pira ulumul hadis. Setelah mempelajari Al-Qur'an maka diajarkan juga atau diwajibkan juga untuk mempelajari hadis dan apa yang berkaitan dengan hadis atau ulumul hadis. Wal usulaini lan usulan wal usulaini lan usul loro tegese usuluddin lan usul fikih. Wan nahwi lan ilmu nahwu wasarfi lan sorof. Alhamdulillah kados pelajaran Al-Qur'an dan Pondok Al-Irsyad sudah menghafal santri-santri Pondok Al-Irsyad datang ngapalaken Quran. Hadis, wonten pembelajaran hadis walaupun belum sampai ke tingkatan mempelajari ulumul hadis. Nahwu sorof nggih wonten walaupun hanya nahwu sorof tingkat dasar jurumiyah. Nggih alhamdulillah semua ada setelah kita pelajari. Usuluddin bisa masuk ilmu fikih. Usulul fikih bisa ilmu fikih dereng nanging ilmu fikihnya sudah. Dan tafsirnya usuluddinnya bisa masuk ke dalam pelajaran tafsirnya. Ya, alhamdulillah sedikit sampun bisa dikejar di pondok pesantren Al-Irsyad. Wala yashgola lan orang repotake hu ing mut'allim dzalika kullahu apa mengkono dzalika kullihi apa mengkono dzalik antirasatil Qur'ani saking deres Al-Qur'an wa ta'hudulan ngerekso Al-Qur'an wa mula wa ta'hudihi lan ngerekso Al-Qur'an wa mula zimatihi lan netepi Al-Qur'an wiridan kelawan dadi wirid minhu saking muta'allim kulla yaumin ing dalam saben-saben dina. Dan ini bisa jadi dalil untuk menghafal Quran. Jangan sampai kita kerepotan dengan sesuatu yang lain sampai-sampai kita tidak sempat untuk mempelajari Quran, menjaga Al-Quran, menjadikan wirid Al-Quran. Maksudnya kita harus benar-benar menyibukkan diri dengan belajar Quran, menjaga Quran, deres Quran, menjadikan Al-Quran sebagai wiridan. Tidak boleh disibukkan oleh yang lain. Baik untuk santri penghafal Quran ataupun boten. Niku asline sami. Baik sing ada yang bilang oh santri salaf, santri pondok kitab pun juga tetap diwajibkan untuk membaca Al-Quran. Itu kula pribadi kok kadosé kok wonten dikotomi pembelajaran. Dikotomi yakni memisah-misah antara pelajaran Al-Quran dan pelajaran kitab. Padahal pokoknya ilmu Al-Quran. Nah dari Quran kita bisa memahami yang lain. Nah, dengan kitab-kitab yang lain. Jadi kedua-duanya ini sami pentingnya. Ampun dipilih. Nggih Quran, nggih hadis, nggih kitab-kitab kuning. Niku nggih sami pentingnya. Ampun dipilih-pilih. Wali adar mongko becik wedi. Minisyani saking lalekake. Minisyani saking lalekake Al-Qur'an. Ba'da hifdhihi ing dalam sause ngapalake Quran. Ing dalam sause apal Quran. Jadi kita harus benar-benar takut dari hilangnya Al-Qur'an. Maksudnya mriki napa? Ya ini ketakutan ketika tidak membaca. Ngoten lho. Wal yahdar min nisyani ba'da hifdhihi. Kan wau sadurunge wonten wa mulazimatihi wirdan. Lah nek bendina sudah setiap hari sudah memulazamahkan untuk membaca dan menjadikan wirid Al-Qur'an. Fa insyaallah la yansal abadan. Gak bakal lali sak lawase. Lah nek Quran ora didadekno kanggo wiridan, moko wal yahdar min nisyanihi ba'da hifdhihi. Faqad warada mongko teman-teman den tutur fihi ing dalem nisyani ahaditsun apa pira-pira hadis tazjuro
tasjuro nyegah apa hadis anhu saking nisyan wa yashtagila wala yashghalahu ayat ba'a nam wa yashtagila balik nang dhuwur ayat ba'a niku wa yashtagila lan ketungkul bisyar hitil kal mahfudati kelawan nyarai mengkono-mengkono apalan alal masyahi ing atase pira-pira syekh wal yahdar lan becik wedi sapa mutalim minal iktimati saking gondelan fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono syarhu tilkal mahfudati alal masyayikh fi dzalika ing dalam mengkono syarhu tilkal mahfudati alal masyayikh alal kutubi ing atase pira-pira kitab ibtidaan ing dalam kawitane bal ya'tamidu balik tetanggenan fi kulli fanin ing dalam saben-saben cabang fi kulli fanin ing dalam saben-saben cabang man ing sapane wong man ing sapa wa utawi ya man ahsanu iku luwih bagus takliman apane pengajarane lahu marang man wa aktsarulan luwih akeh tahqiqon oleh nyatakake fihi ing daleman dan iki wa yastagila bi syarhi tilkal mahfudati alal masyayikh yakni dalil kanggo kita benar-benar menyibukkan mendengarkan dengan seksama guru yang sedang mengajar baik itu pembelajaran Al-Qur'an atau pembelajaran yang lain apalagi pembelajaran Quran si Quran iku kanggo diapalke maka Quran harus disetorkan atau ditasahkan terlebih dahulu untuk ditahqiqkan terlebih dahulu bisa kepada gurunya atau kepada teman yang sudah mumpuni sing bisa nahqiq wa yura ilan ngrekso lan niku agama Quran walaupun kitab-kitab sanes sebenarnya nggih sami seyogyanya niku nggih ora iso belajar dari buku langsung mboten saged kita belajar dari guru wa yura ilan ngrekso sapa mutalim fil masyayikh ing dalam pira-pira guru ing dalam pira-pira syekh ad-dina ing agama wal ilma lan ilmu wasyafaqati lan welas ad-dina wasyafaqata lan welas wa ghairu lan liyani din ilma syafaqah jadi mencari guru yang benar-benar mempunyai tingkat agamanya tinggi ilmunya tinggi tingkat kewalasannya juga tinggi itu sudah dibahas di bab sebelumnya nggih wal yakhudz becik ngalap sapa mutalim minal hifdzi saking apalan wasyarilan penjelasan maing perkara yumkinu kang kongang sapa mutalim hu ing ma yumkinu kang kongang sapa mutalim hu ing ma wa yutikulan kuat sapa mutalim hu ing ma halahu ing dalam tingkai mutalim min ghairi iksarin saking tanpa ngakehake saking tanpa kakean mumilin kang bosenake wala taksirin lan ora pepeko wala taksirin lan ora kurang wala taksirin lan ora pepeko niku artinya kurang mukhilin kang macatake biju dadi tahsili saking baguse ngasilake dan ini bisa dimaksud ke babakan Quran semisal niki kados napa sing sudah berjalan ten pondok Al-Irsyad ibu niko dalam menghafalkan harus berdasarkan kemampuan maksudnya berdasarkan kemampuan itu hitung-hitungannya jelas kados dulu sudah pernah saya tuliskan niku ada tulisan kadar otak manusia standar biasa kita hitungan standar biasa adalah menghafal satu hari maksimal standar biasa ya atau standar tidak menggunakan istilah minimal dan maksimal standarnya bisa menghafal hitungannya adalah setengah halaman itu dalam tingkat malas kalau dalam tingkat rajin maka bisa sampai satu halaman cukup maksudnya adalah cukup satu halaman jangan terlalu banyak lagi rajin cuma dalam seperempat jam atau setengah jam bisa satu halaman maka ditambah satu hari menghafal 10 halaman jangan
Lebih baik sedikit tapi terus menerus dilanggengno. Nah, cara Mbah Kiai Arwani Amin, qalilun qarra khairun min katsirin farra. Kata guruku yang waktu di Suriah, qalilul mustamir khairun min katsiril munqati'. Jadi sedikit yang terus menerus itu lebih baik daripada banyak tapi terputus. Main ghairi iktsarin mumil, jangan terlalu banyak nanti tidak bisa istiqomah atau tidak bisa atau menjadikan bosan, dan jangan terlalu sedikit nanti justru malah enggak target, malah jelek. Jadi lebih baik standar, dan standarnya di Pondok Al-Irsyad adalah one day one paper untuk yang sudah bisa, atau yang masih belajar one day half paper, atau satu hari adalah setengah halaman. Kalau betul percaya, coba tanyakan kepada orang yang sudah bisa baca Quran, suruh menghafal setengah halaman. Saya yakin dalam hitungan satu hari pasti mampu. Hitungan satu hari nggih, betul hitungan 1 jam. Dengan kadar rajin nggih, betul kadar malas menghafalkan satu huruf mawon insyaallah nggih betul saged. Betul. Wa tsalitsu utawi kang kaping 3, ayah dara iku yen wedi sapa muta'allim. Fibtidai amri ing dalem ngawiti perkara. Fibtidai amri ing dalem ngawiti perkara muta'allimna istighali saking ketungkul. Fi ikhtilafi ing dalam perselisihan bainal ulama ing dalam antarane pira-pira wong alim wa bainan nasi lan antarane manusa mutlakon halim mutlak fil aqliyati ing dalam ilmu kang bangsa akal wa sam'iyati lan ilmu kang krungu saking syara' wa sam'iyati lan ilmu kang krungu saking bangsa syara'. Fa innahu monggo sak temene istighalu fi ikhtilafi bainal ulama'i wa bainan nasi. Yuhayyiru iku bingungake adzina ing ati, wa yudhisalan bingungake apa istighal al aqla ing akal. Maksudnya di sini adalah jangan melakukan banyak perdebatan dengan manusia dengan menggunakan logika. Ojo sembarang walaupun tidak mengikuti perdebatan antara misal mawon bismillah kita berilmu, kita melakukan perdebatan tidak jelas dengan orang yang tidak tahu ilmunya. Ujung-ujungnya membingungkan. Atau mengikuti kajian perdebatan atau kajian ilmiah, isinya temeriku penghuni ini ada yang berilmu dan tidak berilmu, dan hasilnya tidak diskusi namun hasilnya debat. Nah ini hasilnya makanya membingungkan. Kita harus hati-hati. Ayah daru fibtidai amri minal istighali. Balik ngukuhake awalan ing dalam kawitan kitaban ing kitab wahidan kang siji fi fannin wahid ing dalam fan wahidin kang siji fi fan ing dalam cabang wahidin kang siji wa kutuban lan pira-pira kitab fi fununin ing dalam pira-pira cabang ingkana lamun ono sapa mut'alim yahtamila iku kuat nanggung sapa mut'alim zalika ing mengkono kutuban fi fununin. Nah, maksud yang tadi juga diantara selain perdebatan, yakni pembelajaran. Andai pun belajar, kita harus memilah dari yang dibutuhkan dahulu, kemudian naiknya. Ada step-stepnya. Ngoten. Cara nahwu dimulai dari misal ilmu nahwu wadih, nahwu itu yang paling dasar, bisa naik ke jurmiyah, kemudian bisa naik ke Imriti, bisa naik ke Alfiyah, bisa naik ke Ibnu Aqil. Ana runtutane. Mantan. Utawa andekan teko belajar turutan, kemudian belajar jilid, belajar turutan, banjur belajar Quran, membaca Quran, kemudian menghafalkan secara satu riwayat, kemudian menghafalkan secara 10 riwayat. Ojo langsung menghafal, baru mulai langsung membaca dan menghafal Quran secara riwayat lain. Ampun, itu namanya tidak mungkin.
tidak berurutan. Itu membingungkan akal. Andai pun sanggup, ingkana yahtamila dzalik, tafadhal. Ala tariqatin wahdatin. Ala tariqatin wahidatin, ala tariqatin ing alase dalan wahidatin kang siji. Ya rtadi kang ngridoni ha ing tariqah wahidah lahu marang muta'allim syaikhuhu apa syekh. Jadi ketika gurunya meridhoi untuk melakukan itu maka diperbolehkan. Ataupun ketika kemampuannya mampu maka diperbolehkan. Ataupun ketika orang tuanya meridhoi maka diperbolehkan. Ya. Fa in kanat mengko lamun ana tariqatu syaikhi iku afwan. Fa in kanat mengko lamun ana Naam tariqatu syaikhi. Tariqatu syaikhi apa tariqatu syekh apa pendapatnya guru naklal madzahibi tariqatu syaikhi apa carane guru naklal madzahibi iku pindah madhab wal ikhtilafi lan sulaya walam yakun lan ora ana lahu iku tetep kedue guru ra'yun wahid apa pendapat kang siji. Qala al-Ghazali ngucap sapa Imam Ghazali fal yahdar mongko becik wedi sapa muta'allim min saking syekh. Fa inna dararahu mongko sak temene bayane syekh aktsar iku luwih akeh minan naf'i saking ngalap manfaat bi kelawan guru. Maksudnya temriki adalah tadi kan saya ucapkan saya bilang ketika mempelajari sesuatu satu-satu atau setingkat demi setingkat. Semisal pembelajaran dengan fikih. Fikih yang bisa dikaji yang dari tingkat dasar itu biasanya tetap satu mazhab dahulu. Nanti setelahnya baru ke lintas mazhab. Setelah lintas mazhab baru ke lintas agama. Andai kata ada guru pada pembelajaran dasar mengajarkan dengan lintas mazhab dan dia tidak mengikuti satu mazhab. Andai sebutan paham sebenarnya ada beberapa yang anti madhab, golongan-golongan dari saudara kita yang mengatakan anti madhab, tetapi menukil dari pendapatnya imam madhab. Itu sama aja dengan lintas madhab dan anti satu madhab. Nah, ngoten. Tanpa saya sebut namanya, dan hal seperti itu, menurut Imam Ghazali, hal seperti itu lebih baik ditinggal. Guru yang seperti itu lebih baik ditinggalkan. Karena apa? Bahayanya lebih banyak dibanding kemanfaatannya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono. Wa kadzalika lan kaya mengkono falyahdhar minhu fa inna dararahu ilah. Yahdar wedi sapa muta'allim fi ibtida'i talabihi ing dalem ngawiti golek ilmu sapa muta'allim minal mutalaati bayani saking mutalaah fi tafariqil musannafati saking pisah-pisah pira-pira kitab karangan. Wa kadzalika yahdhar fi ibtida'i talabi minal mutalaati fi tafariqil musannafati. Jadi ini mempelajari secara tadi seperti yang saya bilangkan mempelajari secara bertahap, bukan langsung sak gerundel. Belajar pertama kali tidak disarankan langsung belajar lintas mazhab, apa mana langsung lintas agama. Mohon maaf, kalau pembelajaran di madrasah kemungkinan masih bagus madrasah diniyah. Nah, ini kalau pembelajaran di kurikulum negeri, nah ini kadang SD atau MI biasa, fikih aja belum terlalu kuat, satu mazhab belum kuat, sampai SMA satu mazhab aja belum terlalu kuat. Lah kok di pembelajaran tingkat tinggi diajarkan lintas agama. Nah itu, tapi menurut saya jangan salahkan tempat pembelajarannya, yang disalahkan adalah personal yang belajar. Berarti ia tetap diwajibkan untuk belajar di tempat lain. Atas mengatakan.
Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu taala alaihi wasallam wa alihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin. Sareng-sareng maca maulaya sholli. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli yawmin minal akhwali muqtai. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi alamin. Amin ya rabbal alamin. Syukran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.